يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Ма вогӀа йолча хана чухь сагӀа даккхар чӀоагӀа маьл болаш да, къаьстта мархий бетта вайна бӀаргагора нах сагӀа даккхаргахьа сутара болаш, нахага марха дасийта. ХӀаьта из сагӀа доаккхаш моттиг нийсъелча, цхьабола наха моттиг нийсву, Ӏочутассе, нах кхестабеш, моттиг сагӀа доаккхаш, шоана укхаза дӀагӀо, укхаза хьагӀо яхаш, из тоам боацаш хӀама да, къаьстта вай гӀалгӀашта юкъе хьалха цу тайпара хӀама нийсденна хиннадац. ХӀаьта цул хьалха къамаьл дувца, сагӀа даккхар мел деза да дувца вай студе венав Евлой Ӏабдуссалам. Ӏабдуссалам, марша воагӀалва хьо. АллахӀ раьза хилва. АллахӀа беркате долда хьа вар. Ӏабдуссалам, аз ма аллара, из къаьстта из интернета чу хӀама ма валда, цхьа хӀама Ӏочутассе нах, из миска нах, къе багӀаш бола нах, хьагӀо цига, сагӀа да шоана яхаш кхестабар мел мо лаьрхӀа да, из белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Дала беркате долда вай вӀашагӀкхетар. Амин. Бусалба саг Ӏехавар, харц долаш дола хӀама доаржадар, харц цо ювцар, из моллагӀа бусалба сага ховш да, из харц долга кхеташ да. Бусалба динагахьа дукха уйла е ца езаш, ховш да-кх из харц цо ювца йиш ца хилар. ТӀаккха тахан хӀанз ер зама, тӀехьара зама я-кх ер, интернетехь хӀама вай вахаргахьа, вайна дезе ца дезе чӀоагӀа юкъе даьнна хӀама да. Тахан дукха бола нах цу интернета чу цунца бувзам болаш. ТӀаккха дукха пайда болаш йола оагӀонаш я цу интернета чу, пайда эца, безам болча пайда эца моттиг я. Амма бакъда кхераме фитнаташ да цу интернета чу дукха. Харцо я цу чу, дукха зулам да цу чу. ТӀаккха тахан бераш, уж телефонаш бе йоахкаш да, хьалкхувш дола бераш, цу интернетаца, цу телефонца хьалкхувш латташ да, цу чу мо дола хӀама царна бӀаргагуш, тӀаккха бӀаргагуш дола хӀама, хьахозаш дола хӀама, из дега асар деш да, дог сага чӀоагӀа деш, бехк деш, хӀана аьлча бӀаргагуш дола хӀама саго Ӏомаду, из дегӀа дӀалац цун, дега дӀалац цун из. Из бахьан долаш тахан чӀоагӀа дехар ду вай тахан даьшкеи ноаношкеи, эггара хьалха шоаш цу хӀамах лорабалар, шоаш лоралуш, тӀаккха хьалкхувш йола тӀехье боккъала цу интернетаца хьакхаш ца яккхар, лорабар. ЧӀоагӀа тахан цу тӀехьа терко е, сомале езаш, цу интернета тӀагӀолла харц наькъа тӀехьа ваьнна хиле дезалхо, цу дезалхочо да-нана дог дохадеш, царна чӀоагӀа бохам беш, цар сий доадеш моттигаш дукха нийслу, уж шийна тӀакхоачаш доацаш, эггара кхераме дар. Къематдийнахьа жоп дала ма дезий. АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу: «قوا أنفسكم وأهليكم نارا», йоах Дала. Шоай дегӀамаши, шоай дезала дегӀамаши кӀалхардаха жожагӀатенах, йоах Дала. ТӀаккха из бахьан долаш, из оалаш чӀоагӀа лорае еза тӀаккха. Цу интернета чу тахан аьлча, тахан из харц ювцаш вола саг, харц хӀама доаржаш вола саг, из масса заманга хинна хиннав, хургва, уж мо бола нах. Тахан цу саго деш дар-м доккха да, цун жоп дала деза цун. Ше йийцача харцонах хьадаьнна зуламах, цун зуламе боарамага хьежжа, цун къаха хиларга хьежжа, цунах хьабоалаш бола бохамага хьежжа жоп дала деза цун ше йийцача харцонна. ТӀаккха харцо ювцар, харц дош алар доккха да къиношта юкъе къа да. ТӀаккха из харцо ювцаш вар-м, из-м сол дукха хилацар. Амма бакъда кхераме дар тахан вайна хала дар фуд, чӀоагӀа хала долаш тахан, цу интернета чу хӀама Ӏочутассача дукхача наха из бакъдар. Цу сахьте бакъдар, цу сахьте нах хьавӀашагӀкхетар, дӀабахар, хьабахар. ХӀанз вай мехка дийша долаш дола хӀама, шоашка дани сагӀа даккха боахкаш бола нах, хӀара шера иштта сагӀа доаккхаш. Из сагӀа доаккхаш вола саг ший лоӀаме ва из, ший безам болчун сагӀа дала, ший безам болаш бола боарам сагӀа дала, мел вӀаьхий вале, мишта беса вале, ший лоӀам ба цун из. Шийна маьл хургба цун, цун нигатага хьежжа, цхьайола моттиге сагӀа далча дукха маьл хулаш, из ший никъ болаш да. Амма бакъда наьха гӀулакх дац. Тхона сагӀа хӀана лац яхе, цига хӀана лу из сагӀа яхе, хьалха хӀана лу из яхе, наьха гӀулакх дац. ДӀа дийша саго, Ӏалам саго, дӀа укхача далча дезагӀа да хьона, цига далча дезагӀа да хьона алар, из ший никъ болаш да. Но тахан из вай мехка мархий бетта тӀехьара ха я из, тӀехьара денош дар уж мархий бетта. ЧӀоагӀа еза ха я из. Цу хана чӀоагӀа наха бохам болаш, чӀоагӀа ирча хӀама дар из, чӀоагӀа ирча хӀама. Из хӀама цхьаккха дар вай мехка хила йиш йолаш хӀама дац, хьалха хьеха замангахьа хинна хӀама дац из. ХӀанзчул масайтта чӀоагӀа хало йолча хана, ницкъ йолча хана, Сибрехьа Ӏобахийтача а, хало тӀакхаьчача а, из хӀама даь дац. Из хӀама даь дац. Из хӀама чӀоагӀа лорадаьд. Шийна хьанӀарга дина сагӀа хьаделча а, из хьаэца Ӏех хеташ, иштта Ӏадат долаш, оамал йолаш хиннад вай къам. Из бахьан долаш чӀоагӀа из хӀама новкъа да, из хӀама харцахьа да. ТӀаккха из наха из бакъдар дий, из чӀоагӀа кхераме хӀама да, из зулам да. ТӀаккха Аль-Хьуджурат яхаш сурат да Къуръан чу. Къуръан Даьла калам да. Цу Даьла каламага вай ладувгӀа дезаш, цо яхачунна мутӀахьа хила дезаш, из вай дегаца къоабалде дезаш. ТӀаккха Фахруддин ар-Рази яхаш воккха Ӏаламсаг ва, из сурат аз хӀана хьоахаду, цу сурат чу аяташ доагӀа, доккхий эздий гӀулакхаш хьехаш Дала. Иман диллача наха ший лаьшта гӀулакхаш хьехаш, чӀоагӀа лерхӀаме дола гӀулакхаш хьехаш. ТӀаккха уж гӀулакхаш, цу Дала яхаш дола хӀама, Дала хьийха гӀулакхаш, оамал, вай кӀалйита мел долча хана, вайна юкъе халахетараш хургда, бохамаш хургда, харцо хургья. ТӀаккха Фахруддин ар-Рази яхаш Ӏаламсаг ва, Дала къахетам болба цох, воккха Ӏаламсаг. Цо йоах: «هذه السورة», из Хьуджурат яха сурат, «فيها إرشاد المؤمنين». Иман дилла нах тӀанийсбар да хьона, йоах, цу суратагахьа, «إلى مكارم الأخلاق», чӀоагӀа эздий оамалашта, эздий гӀулакхашта, иман дилла нах тӀанийсбеш, иштта хоза хьехам ба хьона цунгахьа, йоах. Цунгахьа да аяташ доагӀа цу чу, Даьлаца оагӀув мишта лорае еза, Даьлаца гӀулакх мишта лораде деза, Ӏазза ва джалла. Даьла Элчанца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цунца гӀулакх мишта лораде деза. Фасикъ нах бий, фасикъ нах, Ӏаьсий нах, царца царна гӀулакх мишта лораде деза. Хьайна юхе болаш бола иман диллача нахаца гӀулакх мишта лораде деза. Хьайна юхе гаьна волаш вола, хьайна юхе воацаш вола гаьнара бусалба саг мишта лораве веза, цунцара гӀулакх мишта лораде деза. Уж гӀулакхаш хьехаш Дала доссадаь аят, Къуръан сурат да из. Из Къуръан ший ма дий деррига хьехам долаш къаьстта хоза гӀулакх аз хьабелгалдаьд-кх деций Хьуджурат сурат. ТӀаккха цул совгӀа аьлча, из хӀара аят, из хӀара гӀулакх Дала ший хьехача хана, из мишта хьех, «يا أيها الذين آمنوا», аьнна, из доаладеш хьех из, ва иман дилла нах. ХӀара аята хьадоагӀа. ХӀара аятага, хӀара из гӀулакх Дала хьехача хана, «يا أيها الذين آمنوا», аьнна, иштта Дала доаладу из. Къаьстта геттара чӀоагӀа цу Дала яхаш долча хӀамага цар терко ергйолаш, из цар хьаэца долаш. Эггара хьалха, хьалхара аят да-кх, أستعيذ بالله, АллахӀа йоах, Ӏазза ва джалла: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла са лай, йоах Дала, «لا تقدموا بين يدي الله ورسوله». Даллеи Даьла Элчаннеи хьалха ма довла, йоах Дала. Вай аьлар-кх, Даьлацал оагӀув из я-кх укх хана белгалъеш яр. Из фу яхар да? Цкъа Дала фу йоах, Дала яхар белгалдеш вола Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо фу йоах хьогӀ. ТӀаккха пайхамара асхьабаш, Даьла раьза хилва царна, цу асхьабаша пайхамарга дина хьаийцараш ба-кх уж, царна тӀехьа баьхкараш Ӏаламнах, Даьла а вайза, Даьла Элча а вайза, Дала ловш дола хӀама мара кхы оалаш боацаш бола, Даьла гаргара, Даьлах кхерарца царна чӀоагӀа лакхача дарже кхаьча болаш бола овлияаш ба. Цу овлияаша, хӀана аьлча цар яхар Дала, деррига Дала яхар ма дий цар белгалдар. ТӀаккха цкъа Дала яхар фуд ца хьожаш, хьалха ма лелха, йоах, шоашкара хьукмаш ма де, шоашкара хӀамаш ма де. Саг мишта хила веза, даим Даьла оагӀорахьа лергдилла хила веза из. Дала фу йоах хьогӀ, Дала раьза вий хьогӀ цу хӀамах, раьза вац хьогӀ, Дала Ӏазап лургда хьогӀ, маьл лургба хьогӀ, Дала де аьннад хьогӀ, ма де аьннад хьогӀ, хоза да хьогӀ, Далла гарга эшаш да хьогӀ. Иштта ший Ӏамалашкахьа даим Даьла оагӀорахьа лергдилла хила веза из. ТӀаккха шоллагӀа долча аятагахь йоах Дала, Даьла Элчанца, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунца лерхӀам, цунца гӀулакх мишта леладе деза белгалдоахаш: «يا أيها الذين آمنوا», ва иман дилла нах, «لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي صلى الله عليه وسلم». Даьла Элчан оазал шоай оаз лакха ма яха, йоах Дала. ТӀаккха укх аятагахьа из Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вай Элча ва из, Дала вайга вайта Элча ва-кх из. Далла гарга мел веза ва из, мел дукха веза из, мел лерхӀам бе беза цунна. Кхыметтел из оазагахьа, оаз айяргахьа Ӏа цунна лерхӀам бе безаш хилча, кхо долаш дола, цо хьийха долаш дола чӀоагӀа гӀулакхашкахьа, цо хьаде аьнна хӀамагахьа, цо ма де аьнна хӀамагахьа, мел чӀоагӀа из Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, лораве веза. КхоалагӀа, йоах Дала, кхоалагӀа хьехаш дола гӀулакх да-кх, фасикъ нах бий, царца царна, уж ба вай хӀанз укх хаттаргахь вай хьоахабаьраш, уж ба. Тахан из интернета чу из ирча хӀама, из бакъ доацаш дола хӀама доаржаш вола саг, фасикъ нах ба уж. Из фасикъ саг Далла Ӏаса, Далла мутӀахьа хилара дӀаваьнна саг ва из, Далла Ӏаса саг ва из. Ӏоасална тӀа дӀалатташ вола саг ва из, масала, гӀийбат деш ва из, цу дуташ, наьха сийна тӀакхувдаш ва из, тӀаккха ламазгахь кӀоаргало еш ва из, масала, фасикъ саг ва из. Из фасикъ саг хьона из хьабӀаргаш вале а аьле, масала, хьабӀаргаш хьона вовзаш, цун тайпа довзаш, цун цӀа довзаш, хьона хьабӀаргаш ва из, тӀаккха а цо яхар хьаэца йиш йолаш вац хьо, укх аято яхачох, Дала яхачох. ХӀана аьлча, вайна тахан гуш йола моттиг мишта я интернета чу, из Ӏаш тасар малув хац вайна. ВаллахӀи, малув хац, оаз мара хӀама довзац вайна. ХьабӀаргаш вац из, е малув хац из. Кхыметтел кхыча къамах саг хила тарлу из, кхыча динехь саг хила тарлу из. Из бахьан долаш чӀоагӀа кхерам болх ба из, из интернета чу цу хӀамах чӀоагӀа лорадала деза вай. Мел хьона из бакъ хете. Даже цо хьадувцар бакъ дале а, цун цель малагӀа я хӀама мишта хов? ХӀана аьлча цо дӀадувцар цаӀ долаш, лаьрхӀар кхыдар долаш хила йиш йолаш ма дий деций, иштта дуккха зуламаш хьадаьнна моттиг ма йий. КхоалагӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, إن جاءكم فاسق, шуга фасикъ саг воагӀе, بنبإ, цхьа хабар дахьаш, моллагӀа динца дувзаденна хилва из, дуненца дувзаденна хилва из. Цхьа хӀама яхаш хилва из, масала, из хӀама, укхаза сагӀа декъаш моттиг я шоана, иззал моттиг я шоана, шоай паспорташ дахьаш хьадувла аьнна хӀама доаржадаьдий, вот из санна хӀама да из. ТӀаккха дӀахо тахан наьха иман, цу наьха иман кӀезига хилар белгал я из аьле, тахан из хьоаха ца деш далац вай, мункар дола хӀама, ийрча хӀама бӀаргадайча, из ма де ала деза бусалба наха. Тахан кхалнах ба цига хьабаьхка дукхагӀбараш. Цига гӀараш ераш кхалнах ба. ЦаӀ, шоллагӀа, цига цу фусам-даьша царна бохам баьккха бий цар, шоайга дани сагӀа дала боахкаш ба наха бохам баьккха моттиг ма яй цар. Цу фусам-даьша, ай, иштта дац цар, бакъ дац шоана из, ер иштта да шоана, аьле, цар хьааьнначох ца а тешаш, тахан цу малув ца ховш, цу интернета чу хӀама Ӏочутасса, цу наха тийша-тийша, тахан из гӀараш еш моттиг яй цар. Хьал Дала, нагахьа санна фасикъ саг воагӀе, فتبينوا, из белгалделаш, йоах Дала. ТӀакхийтта бакъ ма делаш, хьа ма эцалаш. Хьайна гаьна волаш вола бусалба саг мишта лораве веза, цунцара оагӀув мишта лорае еза, из а хьех Дала укх аятагахь. يا أيها الذين آمنوا, ва иман дилла нах, йоах Дала, اجتنبوا كثيرا من الظن, дукха долаш дег буамех гаьна долаш, дег буамаш ма делаш, йоах Дала. إن بعض الظن إثم, цхьадолаш дола оаш шоана хеташ дола хӀама къа да шоана. ولا يغتب بعضكم بعضا, оаш цхьаболчар гӀийбат ма делаш, йоах Дала, гӀийбат ма делаш. Укх аято хьахайт хьона из гаьна волча, из бусалба саг Ӏа лораве везаш хилар. ТӀаккха тӀехьара а да вай хӀанз цу интернета чу из харц хӀама доаржадеш вола саг. ЦаӀ из хӀама арадоаккхаш вар ва, шоллагӀа вар из хӀама дӀа-хьа туссаш доаржадеш ва, веций? Тахан Инстаграма чу къаьстта, масала, цаӀ хьаэца, WhatsApp е цхьа группаш я хьаяь. Цу чу Ӏочутосс из хӀама, цу чу гӀолла дӀадода из, массанахьа дӀа-хьа дода из. ТӀаккха из группа хьаяь цхьа саг ма вий из, малав из лелаш вар, веций? Цунна дӀахазалца цунна ший деш дар чӀоагӀа доккха къа долга. Къематдийнахьа Далла хьажа чӀоагӀа жоп дала деза. ЧӀоагӀа жоп дала деза хӀама да. Цо ший доаржадаь дола хӀамах хьа мел даьнна зулам, из наха мел леладеча хана, из бахьан долаш наха къинош мел деча хана, из къа совдоалаш, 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 иштта болх ба из, чӀоагӀа кхерам болх ба из. ЧӀоагӀа доккха къа да цар шоашта хьатӀаийцар. Из во хӀама цар доаржадеш хуле. ТӀаккха из харц дош, харц дош. «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر», аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Аз дувц шуга эггара доккхагӀа къинош, ала аз шуга, аьнна. «الإشراك بالله», Даьлаца ширк дар да, Даьлаца ширк дар. «وعقوق الوالدين», даьца-наьнаца къиза хилар да. ТӀаккха Ӏо а хайна ший латтачара, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, из дар фу бахьан да, кхоалагӀа ше ала воалар дий, Ӏо а хайна, ший хьал хийца-хийца аьлар йоах. ТӀаккха: «ألا وقول الزور، ألا وقول الزور». ДӀахазалаш харц дош, харц деша лоралелаш, дӀахазалаш харц деша лоралелаш. Доккха къа да шоана из, харц деша лоралелаш, аьнна. Иштта Ӏаламнаха йоах, из цо дар фуд хӀанз Ӏо а хайна, «ألا» аьнна, геттара из маӀан чӀоагӀдеш, сомале яйташ дола из дош доаладаь. Юха из керда доахаш, из цо дар фуд, цунгахь терко чӀоагӀа ергйолаш, хӀана, ширкала лоравалар дукхагӀа бусалба лоралуш ба цох, беций? Даьца-наьнаца из дегӀа оамалгахь цхьа геттара декъаза ваьнна хӀалакхинар мара даьца-наьнаца къиза хургвац. Укхунгахь кӀоадало е тарлу, кӀоадало ергйоацаш, геттара чӀоагӀа цар терко ергйолаш, Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, кхыметтел асхьабаша йоах, ладувгӀаш багӀаш бола асхьабаша, совгӀа чӀоагӀа цо саготдеш, харц деша лоралелаш, харц деша лоралелаш, харцо ма ювцалаш. СовгӀа чӀоагӀа цо саготдеш, тхона керда даьхар цо из йоах, тхона хеттал, сацвалар из, шийна хало ма е ялар цо, аьнна, тхона иштта хеттал, иззал чӀоагӀа саготдеш хьоахадар цо из, йоах. АллахӀа ший къахетамца из харц хӀама доаржадар, цунах тешар, из бакъдар Дала вайна юкъе дӀадоаккхалда Дала, цу зуламах лорадолда вай. Амин. Деррига Къуръан доацаш да хьо цхьан сурат чу, Хьужурат сурат мел яр, мел чӀоагӀа вокх, мел чӀоагӀа хьикмат Ӏаш да Дала. ЧӀоагӀа вордав деза кхы цу хӀамах, из хӀама доаржадар. Вай сагӀа даккхар хьоахадаьд волча хӀанз программе, из сагӀа даккхар мел болаш да, Ӏабдусалам, из белгалде вайна лоаца хьайна из. СагӀа даккхар Далла дукха езаш йола Ӏамалех Ӏамал я из, чӀоагӀа еза Ӏамал я из. Вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, имам Бухари ва из хьадис хьадийцар, аьннад аьнна хьоахаду, къонах дунен чухьа ше дӀатенаш дола сагӀа дий, цу сагӀан ӀиндагӀа кӀал хургва из кхоана къематдийнахьа. А къематди чӀоагӀа хала да, малх гарга боалабаь, адамий хьоаш кхехкаш, адам, дуккха адам гулдаь, пайхамараш кхы меттел гӀайгӀане хургболаш, кхерам чу хургболаш, хала ди да из, чӀоагӀа хала ди да из. Цу дийнахьа цу ӀиндагӀа кӀал хургва яхар Дала, цу Ӏа дӀатенаш сагӀа Дала, цунах цхьа дегӀ хьа а даь, ӀиндагӀа кӀал хургва из, паргӀата чу хургва из, доккхача ниӀмата чу хургва из яхар да из, ӀиндагӀа кӀал хургва яхар. ТӀаккха из чӀоагӀа боккха маьл ба из. АллахӀа йоах ший сийдолча Къуръан чу, Суратул-Бакъарат да-кх из: «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله», Даьла наькъа тӀа шоай рузкъаш дӀаухийташ бола наьха куц мишта да хой хьона, йоах Дала. «كمثل حبة», кӀе буртиг бий из санна, кӀе буртиг. «أنبتت سبع سنابل», цу цхьан кӀе буртигагӀа ворхӀ ка хьатӀабоалаш, «في كل سنبلة مائة حبة», хӀара цу кан чухьа 100 буртиг боалаш, 700 гӀулакхаш хилац. 700. ТӀаккха иззал Дала цун маьл совбоаккхаш, цун рузкъа совдоаккхаш, цун Дала дӀаденнар цаӀ мара деце, 700-нга кхаччалца Дала совдоаккхаш, иззал деза хӀама да хьона, йоах Дала, из Даьла духьа, Даьла наькъа тӀа рузкъа дӀадахийтар. ТӀаккха цу тӀа соцадеча чӀоагӀа доккха хӀама дий из, деций? 700 яхар. 700-нга совдоаккхаш. Амма бакъда Дала йоах дӀахо: «والله», АллахӀ вий, АллахӀ, «يضاعف لمن يشاء». АллахӀа кхы а совдоаккх хьона из, йоах, кхы а боарам боацаш хьа нигатага хьежжа Дала кхы а совдоаккх хьона из. Цхьаькха аятага йоах Дала: «الذين ينفقون أموالهم», шоай рузкъаш Даьла наькъа тӀа дӀаухийташ бола нах, «بالليل والنهار», дийнахьа, бийсанна а, «سرا وعلانية», къайлагӀа, гучахьа Даьла наькъа тӀа рузкъаш, сагӀаш доахаш бола нах, «فلهم أجرهم», царна Далла гарга шоай ял хургья, «عند ربهم», Далла гаргара ял хургья царна, чӀоагӀа йоккха ял. Хьал, Дала йоах: «ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Кхерам хургбац царна, гӀайгӀане хургбац уж. СагӀа доахаш ма. ХӀа, Дала из хьаяхаш хилча, кхерам хургбац царна, хьаяхаш, кхерам дӀабаккха АллахӀ мара мишта ва, гӀайгӀа дӀаяккха АллахӀ мара вац, къематдийнахьа хьаьта а. Из бахьан долаш, тӀаккха чӀоагӀа боккха маьл ба из, чӀоагӀа доккха дика да из. Кхы меттел тахан нигат саго ше хьатоаде деза цу моллагӀа шо хьадеш дола хӀамага. Хьона нафакъа далар важиб долаш бола хьа цӀен дезал, хьа фусам-нана, хьа да-нана, царна аз Ӏа луш хилча, Ӏа эцаш дола хӀама Даьла духьа нигат даь Ӏа хьаийцача, укх аята юкъе чу воагӀа из. СагӀа денначарна юкъе вода из, из хьа обязанность дале, Ӏа нигат, Ӏа хьатоаде, Даьла духьа нигат даь, Ӏа цӀагӀа эцаш дола хӀама хьа дезалашта, хьай фусам-нана, яа хӀама яле, тӀадувха хӀама дале, хьатӀавета, из декхар ма вий из, веций? Ӏа цу нигат хьадоадеча, цу аята юкъе чу вода из. ТӀаккха хьадисашка хьа дуккха хьадисаш даьхкад из сагӀа далар, цун дозал дувцаш. Абу СаӀид аль-Худри яхаш, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, асхьаб хиннав, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, аьлар аьнна: «من أطعم مؤمنا جائعا». Меца волаш вола, иман дилла сага даа хӀама дуадаь саг, укх чу хьадагадоха тоам ба-кх вайна, вай мархий бетта мел дукха нахага марха доастийташ, вай мехка мел хоза латташ хӀама да из. Цул совгӀа Ӏаьдала оагӀорахьа тахан чӀоагӀа вайна самукъадоалаш, доккхал де дезаш, хам бе безаш хӀама да из, хӀана аьлча, кӀезига вай зама тӀехьашка дахача, Ӏаьдало, наоборот, школе хьачуухаш, марха дий хьежаш, нахага низа хий мелташ, из зама хиннай вайна, хиннаяций? Тахан да Сири мехка мел дукха нахага марха доастийташ, эзар-эзар нахага марха доастийташ моттиг дӀайихьар вай мехка, дукха нахага марха доастийташ моттиг дӀайихьар. Меца волаш вола, иман дилла сага даа хӀама дуадаь саг, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, «أطعمه الله من ثمار الجنة», кхоана къематдийнахьа Дала ялсмалера сомаш дуадаргда цунна. «ومن سقى مؤمنا على ظمأ», хьогвенна саг вий, цунна хий молдаь саг, Дала чӀоагӀа яь болаш бола, къематдийнахьа хургболаш бола хьаста чура хий молдаргда цунна. Иман дилла сага хӀама тӀадувхадаь саг, цунна тӀадувха хӀама денна саг, тӀаювха хӀама йоацаш, къе миска сага тӀаювха хӀама енна саг, Дала ялсмален хоза духар тӀадоладу цунна, цун бехам ба цунна. Иштта дукха дийца дӀадош дукха да, сагӀан дозал дукха да чӀоагӀа, цхьаькха, тӀехьара цхьаькха цхьа хьадис хьоахаду вай, вай Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «ما تصدق أحد», йоах, оаш цхьанне а сагӀа лургма дац, «من كسب طيب», цӀена дег чура Даьла духьа, цӀена хьанал, «إلا أخذه الله بيمينه», Дала из сагӀа цунгара къоабалдеш мара, «فيربيها», Дала из сагӀа, цо денна сагӀа кӀезига мара деце, Дала хьалкхедаьд из, хьадоаккхадаьд из, дӀа говр бакъарг зӀамига йолча хана мел доаладеш хьалкхийю из. Иштта из хьалкхеярах тара хьакхедаьд из Дала. Цхьа боккха лоам миссел хьадаллалца, хьахиллалца, цун маьл иззал Дала хьабаргба яхад из. Из бахьан долаш чӀоагӀа боккха маьл ба, вай дӀаэлача, из сагӀа ший рузкъа тӀара луш мишта да цо, из Даьла рузкъа ма дий из, деций, Дала цунна хьаденна рузкъа да из. Рузкъа луш вар Даьла ва, деррига рузкъа АллахӀагара да. ТӀаккха Дала хьаденна дола рузкъа тӀара луш да цо, из бахьан долаш из дукха хета мегаргдац, из цунгахьа ший цхьа эшам хила хета мегаргбац, ший сагӀа луш вар ший лоха хета мегаргвац. Из бахьан долаш иштта из оагӀув я-кх цунна Дала, сагӀа даларгахьа Дала совдоахалда вай. ТӀаккха из, Абдусалам, сагӀа доаккхаш хилча, масала, цхьа жайнашка иштта белгалдаь моттиг, из сагӀа дӀадала дезаш вола саг малав хила веза, мишта хила веза аьнна. СагӀа далар цхьайола моттиг йоагӀа сагӀа далар хьарам долаш, хьанехк сага сагӀа далар. Масала, сагӀа далар хьарам хул йоах, сагӀа дӀадалча хьона белгал хой, сагӀа Ӏа денначо цунах хьарам хӀама дергда-кх аьнна. Масала, ваха къаракъ эца долаш ва из, е кхы хӀама эца долаш ва из, е цунца цхьа во хӀама, цо дергдолга хов хьона из. ТӀаккха цу сага сагӀа далар хьарам да, иштта волча сага сагӀа далар хьарам да. Цул совгӀа сагӀа дала мегаргдац аьннад, хьайна нафакъат далар важиб долаш бола нах бий, масала, дезал ба, фусам-нана я, хьоца бахаш бола да-нана да. Царна эшам беш, уж кӀалбуташ, кхычахьа сагӀа дала из бокъо яц цунна аьннад Ӏаламнаха. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадис доагӀа, иштта цхьан сахьабечо аьлар йоах: «يا رسول الله، عندي درهم», сона цхьа дирхьам да сога. Фу де деза аз, мичахьа дӀадохийтаргда аз, сагӀа мичахьа лургда аз? قال, Элчано аьлар йоах: «تصدق على نفسك», хьай дегӀа тӀа дӀадахийта. СагӀа, из сагӀа хилар белгал я-кх из. قال: «عندي آخر», кхы а да сога. ТӀаккха аьлар йоах Пайхамара: «تصدق على ولدك», хьай дезалашта дӀадахийта, аьнна. ТӀаккха аьлар йоах: «Кхы а да сога дирхьам», аьнна. ТӀаккха: «تصدق على أهلك», хьай цӀен наха дӀадахийта, аьнна, аьлар йоах Пайхамара тӀаккха. ТӀаккха: «Кхы а да сога», аьлча, тӀаккха хьайна ловча дӀаде, аьнна, аьлар йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха хьадис доагӀа: «كفى بالمرء إثما». Къа деш хиларгахьа кхоачам ба хьона, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, къа деш ва аларгахьа кхоачам ба хьона, «أن يضيع من يقوت», ший кхача лоаттабе шийна тӀехьа декхар вола саг вий, из цо кӀалвитар. ТӀаккха из кӀалвиташ, кхычахьа сагӀаш ле бокъо яц. Цул совгӀа, иштта сагӀа луча хана, ший гаргара нах бий, гаргара нах, царна далар дезагӀа да аьннад, ший гаргарча наха далар дезагӀа да аьннад. ХӀана аьлча, цунгахьа имам ан-Навави, Дала къахетам болба цох, цу имам ан-Нававис йоах: «أجمعت الأمة», деррига уммата барт тайна ба хьона, барт кхийтта ба хьона, «أن الصدقة على الأقارب أفضل من الأجانب». Гаргарча наха, масала, хьашт долаш ба-кх шаккхе а, гаргара бараш, гаргара боацараш, къе ба, миска ба. Гаргарчарна далар дезагӀа хилар беррига Ӏаламнаха барт кхийтта ба, цу хьакъехьа хьадаьхка дукха хьадисаш да, йоах имам ан-Нававис. Иштта сагӀа луча хана лоалахочунна далар дий, из дезагӀа да аьннад. Лоалахо воацачунна лучул дезагӀа да, лоалахочунна далча нагахьа санна шиннена хоржам бе безаш ва-кх из, цхьаъ лоалахо ва, шоллагӀвар гаргара саг ва, гаргара саг гаьна вах, лоалахо юхе вах. ТӀаккха мала харжа веза цо аьлча, гаргара саг харжа йоах, гаргара саг хьалхаваккха йоах. Амма бакъда лоалахочунна лучул, лоалахочунна далча дезагӀа да, гаьна, хӀана аьлча Пайхамарга, عليه الصلاة والسلام, Ӏайша цӀерагӀа дийца хьадис да. Хьадис хьадийцар имам Бухари ва, Дала къахетам болба цох. Пайхамарга хаьттар аз, йоах: «إن لي جارين فإلى أيهما أهدي». Шиъ лоалахо ва са, аьннад Ӏайшата. Цу шиннех малагӀчунна лургда аз, аьнна. ТӀаккха فقال, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: «أقربهما منك بابا». Хьайна наӀара гаргагӀа вар вий, цунна хьалха лелахь, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Иштта деза да аьннад Ӏаламнаха, масала, цу къе миска нах ба-кх, хьашт долаш бола нах ба-кх, царна юкъера дикагӀбараш харжар. Даьлах кхерар, иманагахь, ламазгахь, декабрь харжа, масала, Ӏилма Ӏомадеш мутаӀалим ва, масала, из харжар, из дезагӀа да. ВӀаьхий сага сагӀа дала мегадий аьлча, мегади аьннад, маьл хургбий цунна, хургба аьннад, вӀаьхий вале а. Амма бакъда, цу вӀаьхий, из вӀаьхий яхар дий, Ӏаьла, вӀаьхий яхар къе, миска воацар ва из. ВӀаьхий аьлча, вай кхетаде йиш яц, да, цхьа доккхий цӀеноши, цхьа йолаш машинаши, из дац из вӀаьхий хилар яхар. ВӀаьхий хилар да къе, миска нах бий, царна юкъе из чугӀош вий, цӀаккха вӀаьхий лоархӀ из. Цу вӀаьхий сага далар сагӀа йиш я цун, амма бакъда цунна хьа ца эцар, цунна хьаэцар, цунна дехар хьарам да аьннад. ВӀаьхий саго шийна хӀама дехар хьарам да аьннад Ӏаламнаха. Хьа ца эцар дезагӀа да цунна, хьаэца мегадац цунна, ца эцар дезагӀа да цунна, вӀаьхий сага. Иштта из оагӀув я-кх цун. ТӀаккха из хӀанз дехар из хьоахадаь долаш, из вай Ӏадат, дукха вай Ӏадатаца хоттаденна да хӀама, из сагӀа дехаш дола хӀама дий, цхьадола метте кӀезига могадеш да из хӀама сагӀа дехаш дола. Вай къаьстта вай Ӏадатаца тоам беш хиннадац цхьалха денз сагӀа дехар, наӀарга ахар, из цох дувц вай. ХӀама дехар тахан, Ӏаьла, вай мехка тахан бӀаргагуш латташ дола хӀамаш да вайна, декъарашта тӀагӀолла дани дукха халахеташ латт наха. ТӀаккха юха лургдолаш хӀама дехаш хул цхьаволча сага, цхьаволча сага иштта хӀама дехаш хул, сагӀа дехаш. ТӀаккха из эггара юха лургдолаш хӀама, из хьоахадаьдар вай, юха лургдолаш декъар да-кх из. Из юхалургдаккхар из. Цхьайола моттиг хул кхы дӀа хӀама доацаш, из ца дийхаш кхы дӀа хӀама доацаш, вала моттиг йоацаш. Из бехказло йолаш ва из. Цунна бехказло я, кхы дӀа хӀама доацаш из висача. ТӀаккха цхьайола моттигаш я, из цу хӀама хьадехача хана хьашт доацаш дехаш, хьашт доацаш, цхьаккха хьашт доацаш яхьий. ДӀа цхьа хилча, ца хилча хӀама доацаш дола гӀулакхашкахьа дий, хилча, ца хилча хӀама доацаш дола гӀулакхашкахьа декхараш дехаш, нахагара хӀамаш дехаш. Масала, цхьаннахьа салаӀа вода из. Из ваха вац аьнна, цун декхар долаш хӀамаш да, хӀанз из санна дола хӀамаш. Цхьа хӀама эца воал из, из ийцача, ца ийцача хӀама долаш хӀама дац. Е цхьа боахам тоабе воал из. Из тоа ца беш, цу битача иштта латта болаш, кхоачам болаш ба из. Кхы а соввала воал из, масала. ХӀанз из мо дола хӀамашкахьа, уж декхараш, уж хӀамаш, из ахчаш деха-дехаш, тӀаккха из ханнахьа юха дӀа а ца луш, юкъе бохамаш дола, уж чӀоагӀа хьакхаш даьнна хӀама да, чӀоагӀа харца хӀама да, кхераме хӀама да. ХӀана аьлча, Пайхамара аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم, хьадис доагӀа, Ӏаламнаха хьоахадаь: Даьла наькъа тӀа саг виъ вийча, из юха хьадийна ваь ваха-ваьхача, гӀазот юха из валача, юха из хьадийна ваь из ваха-ваьхача, кхозлагӀа гӀазот из валача, аьннад, кхозза гӀазот, чӀоагӀа хӀама дий из, гӀазот яхар. Цунна тӀехьа наьха декхар хуле, из дӀадаллалца ялсмала гӀоргвац, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Иззал чӀоагӀа кхерам да из наьха декхар. ТӀаккха из хӀама дехар, нахага хӀама дехар, иман да, сага иманца дувзаденна хӀама да из аьнна, хӀана аьлча сага Даьлах тешар, Даьла вовзар, Даьлах тешар, цунна кӀезига хилча хулаш хӀамаш да уж, саго нахага хьашт хилар, саг нахага хьашт хилар. ТӀаккха рузкъ луш вар АллахӀ ма вий, деррига рузкъ Даьла кара ма дий. Цун Даьлах тешар кӀезига хилар бахьан долаш, нахага хьашт, ший деррига хьашт нахага дерзаду цо. Нахагара хӀама дех цо, наха тийша ше волаш санна, иштта наха тӀаверза из Даьла вита-вите. Цигара хьадоагӀаш да. Цун иман, цун Даьлах тешар, цун Даьлах кхерар, цун Даьлага вийрза хилар. ТӀаккха иштта Даьла Элчан, عليه الصلاة والسلام, цӀерагӀа дийца хьадис да, из хьадис хьадийцар ат-Тирмизи ва, Дала къахетам болба цох, Абу Давуда дийцад из хьадис, имам Ахьмад ва из хьадис дийцар. Из нахага хӀама дехар дий, из нахага хӀама дехар, из мел харца да. Абу Кабшат яхаш Даьла Элчан асхьаб хиннав, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, Даьла Элчано оалаш хезар сона, йоах: «ثلاثة أقسم عليهن», кхо хӀама да шоана, йоах, аз шийна тӀа дув буаш, хьал мел чӀоагӀа маӀан долаш. «وأحدثكم حديثا», аз шоана хьадис дувцаргда шоана, «فاحفظوه», из лораделаш, дӀаэцалаш, лораделаш из. «ما نقص مال عبد من صدقة». ДӀалуш долча сагӀано рузкъах хӀама эшадац шоана, аьлар йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. «ولا ظلم عبد مظلمة», лаьна зулам дергда ма дац, «فصبر», цо сабар дича, шийна кхаьчача зуламах, халахетара бала цо саготдича, сабар дича, «إلا زاده الله عزا», Дала из лакхвоаккхаш ма, Дала из соввоаккхаш ма, Дала из котвоаккхаш ма. Иззал чӀоагӀа да сабар. КхоалагӀа аьлар: «ولا فتح عبد باب مسألة». хӀама дехара, нахага хӀама дехара ниӀ хьайийлларг ма яц Даьла раьза. إلا فتح الله عليه باب فقر, къелан ниӀ цунна Дала хьайийллаш мара. Ший хӀама тоаде гӀерташ ма воаллий ер, валлалца, ший Ӏаьдала, нахагара хӀамаш дехаш, ший хӀама тоаде. А Элчано фу йоах, Ӏалайхи салам, дув буаш ма йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم. Къелан ниӀ Дала цунна кхы а къел хьасовйоаккхаш, кхы а хьашт цунна Дала совдоаккхаш, цунгахь долчунна а беркат дӀадоаккхаш, къелан ниӀ цунна хьайийллаш мара, нахага кулг хьекха, наха наӀарга ухаш, нахагара хӀамаш, хьа гӀулакх долаш доацаш, из болх лелабе ма бац, аьннад Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха из тхьовра аьннача тайпара, из хӀама дехар цхьайола моттиг хул, кхы дӀа хӀама доацаш, кхы вала моттиг йоацаш. Масала, дезал цхьа йиси кхалсаг хул цхьа, кхалсаг хӀама хьаде болх бе, дӀаяха, хьаяха аьттув хилац цунна. Из санна йола моттиг. А юрт ма йий из, моллагӀа цхьа юрт. Из санна йола моттиг, Ӏаьла хӀанз ма, вай мехка моллагӀа юрт вай хьаийцача а, цу юрта бахаш бола нах, хотя бы тайпан нах а мукъа. Цар парз закат дий, из парз закат дала дезаш тайпара, из парз закат дӀателари, цу сагӀа доахаш бола нах, из миска нах теркалбори, хетаргахьа вай ГӀалгӀай мехка цхьа юрта, цхьан юрта миска нах хургбацар. Из сагӀа, из закат оагӀув вай лораеш хилча. ТӀаккха иштта из моттиг я-кх цун аьлча. Тахан сагӀа дехар, цхьаькха цхьа хьадис хьоахадаьдар вай, из хӀама дехар, нахага хӀама дехар, наха тийша-тийша саг лелар, цхьа Даьла вицвенна, массадола рузкъа Даьлагара долга. ТӀаккха из бахьанаш, тайп-тайпара оагӀонаш я цун, тайп-тайпара бахьанаш да цун. Из саг цу хьале валар, нахага хӀама дехаш, иштта из Ӏадат даь, из хӀама леладар. Иштта Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, цӀерагӀа дийца хьадис да Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна, رضي الله عنهما, Даьла Элчан веза вола асхьаб ва-кх из, Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас. Даьла Элчан дуӀа даьчарех ва из. Цо йоах: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم. Цхьан дийнахьа Хьайбата Даьла Элчан тӀехьашка вагӀар со, йоах. Даьла Элчан тӀехьашка вагӀар со, صلى الله عليه وسلم. Даьла Элчано аьлар сога, йоах: يا غلام, хӀай кӀаьхкиг, гӀулам яхар цхьа 10 шу, иштта Ӏаламнаха йоах, 10 шу гаргга зама яьнна хиннав из, ха яьнна хиннав из Ӏабдуллахь цу хана. Кхайкар сога, йоах, Элчано аьлар сога, йоах: إني أعلمك كلمات, аз цхьа дешаш хьехаргда хьона. ТӀаккха ший из хӀама сразу дӀа а ца оалаш, эггара хьалха аз цхьа хӀама аргда хьога аьнна аларо хьахайт хьона, йоах Ӏаламнаха, из цо цунна дикагӀа терко ергйолаш. Цо дикагӀа, из дикагӀа тохаргдолаш. Цо яхаш дола хӀамагахь чӀоагӀа боккха хьикмат хилар, доккха маӀан хилар, боккха пайда хилар. Иштта аз дешаш хьехаргда хьона, цу Ӏабдуллахьа хьехаш дац цо из, ший уммата хьехаш да цо из. Да, да. ТӀаккха хӀара саго укх хьадисага ладувгӀача хана, боккъонца из Элчано шийга из хьаоалаш санна, иштта уйла хила еза цун. ينفعك الله بهن, Дала хьона цу дешашца хьона чӀоагӀа Дала боккха пайда бергболаш аз дешаш хьехаргда хьона, аьлар, йоах, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. Хьал, احفظ الله, АллахӀ лоравелахь, аьлар, йоах, Пайхамаро. Мишта АллахӀ лораве яхачун маӀан фуд? بحفظ فرائضه, цу Даьла фарзаш лорадарца, وحدوده, цун доазонаш, Дала теха доазонаш тӀехьа ца волаш, وملازمة تقواه, даим Даьлах кхерар лорадеш, واجتناب نهيه وما لا يرضاه, АллахӀ раьза воацаш дола хӀамах, АллахӀа ма де аьнна хӀамах гаьна валар. Иштта из оагӀув лораелахь, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха يحفظك, тӀаккха Дала хьо лоравергва хьона. Хьал, из Ӏа лорадой, Дала хьо лоравергва хьона. Мишта лоравергва, Дала хьо лоравергва яхачун маӀан фуд? في نفسك, Дала хьай дегӀагахь лоравергва хьо, хьа дегӀ лорадергда хьона Дала, وأهلك, хьа цӀен нах лорабергба хьона Дала, ودنياك, хьа дуне лорадергда хьона Дала, دينك, хьа дин а лорадергда хьона Дала, سيما عند الموت, къаьстта леча хана а Дала хьо лоравергва хьона, аьлар, йоах, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам. ТӀаккха тахан уж дунен цхьа проблемаш йолаш ба нах, цхьа аьттув боацаш ба нах, нахагара уж хӀамаш дехаш ба нах, наха наӀарга латташ ба нах, тахан цар хьо дӀахьежачул тӀехьагӀа дукхагӀбараш ламазгахь кӀоадало йолаш, дингахь кӀоадало йолаш, хьарам хӀамах лоралуш боацаш, иштта из хӀамаш да цар, из бахьан долаш тахан уж саготонаш, уж балаш кхы а хьасовдоал. ТӀаккха иштта аьлар, йоах, Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, аз цо фу ала воал, тахан вай из оагӀув лораеш хуле, саг ший хьал тоадалар дезаш ва-кх из вайца, дунен чу ше вахар атта хилар, шийна цхьа проблемаш ца хилар дезаш ва-кх хӀара саг. ТӀаккха фу де деза цо? Даьла оагӀув лорае еза цо, АллахӀ лораве веза цо, Даьла фарзаш лораде деза цо, Даьлага хьоасталуш хила веза, Даьлага кхайкаш, Даьлах кхераш хила веза. Рузкъа совдалар бахьан, доккхагӀа дола бахьан да сага рузкъа совдалар Даьлах кхерар. Даьлах кхерар. Рузкъа эшадара доккха дола бахьан да Ӏоасал, саго къинош леладар. ТӀаккха аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: احفظ الله, цхьаькхаза АллахӀ лоравелахь, хӀанз вай аьннача тайпара. تجده تجاهك, из АллахӀ хьайна хьалхашка хургвоагӀаргва хьона. Хьо миччахьа воде Дала хье, АллахӀо хье лоравеш волаш, хьайна гӀо деш волаш АллахӀ, хьайна го беш волаш АллахӀ, цу АллахӀаца тем хургба хьона, АллахӀах кхоачам хургба хьона масса болча нахал. Иштта Ӏа Даьла лоравой, Дала гӀо дергда хьона, хьо миччахьа воде Дала аьттув боаккхаргба хьа, Дала беркат дергда хьона, Дала гӀо дергда хьона, аьнна, аьлар йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, лоацца аьлча вай фу аргдар. Тахан из хьаца вахар хала долаш ба нахага аргдар вай. Наха тешар да, Далла болх тӀа а бала, бахьанаш-м леладе деза саго, шийна рузкъа лахаргахьа бахьанаш леладе деза. Кхы вала моттиг йоацаш, хӀама деха дезаш эттача, хӀама деха бокъо я цун. Амма бакъда дукхагӀа рузкъа АллахӀагара долга теша веза саг, хадда рузкъа АллахӀагара да, хӀана аьлча Дала лайтар бӀаркаьнна сага кхоачаргдац. Из бахьан долаш вай царга аргдар эггара хьалха дина оагӀув хьатоае, дин хьатоаде, тоба де, Даьла раьза воацаш дола хӀамаш дита, тоба де, тоба де, Даьлагара деха, Даьлагара гешт дар деха, Даьлагара рузкъа деха. ХӀана аьлча рузкъан ганзаш Даьла кара еррига я, Дала лургда, Дала паргӀато яйтаргья, Дала аьттув яйтаргья. Из бахьан долаш вай деррига де деза фуд, Даьлах кхерар саго хьатоадой, Даьла массадола хӀама ницкъ ва, Даьла хозаш ва, Даьла гуш ва, массадола хӀама ховш ва, хьалхе йоацаш ва, тӀехье йоацаш ва, хозаш ва, шийга хьаставалар дезаш ва Даьла, нах-м эгӀазболх хьо наӀарга вахача. Дехар веш. Гоама лу наха, хьо воагӀаш вайча нах дӀаотт, амма бакъда Даьла Ӏа шийга дукха мел дех, раьза хилар совдоаккхаш, хьона далар совдоаккхаш ва. Из бахьан долаш, Ӏоасал, харц дола хӀама, ирча дола хӀамаш да, АллахӀага дерза, АллахӀага дирза-дирза, Дала хьанал даь бахьанаш леладе, тӀаккха Дала вахар тоадергда, дунен вахар тоадергда Дала, къематдийнахьа вахар тоадергда. АллахӀа ший къахетамца беркат долда вайна Дала, ниӀматагахь, беркатагахь совдоахалда Дала, вайна юкъе латташ дола халахетараш дӀадоахалда Дала. Хало йолаш ба нах, цӀагӀа унахой болаш, бераш унахой долаш, дукха хало йолаш нах ба, Дала царна паргӀато яйтал, унахошта Дала моаршал дайтал. Дин Ӏотоаде, дуне хьатоалургда-кх. Тоалургда. Хьатоалургда. Даьла раьза хилва, Ӏабдуссалам, укхаза хьавара, хьай низ ма кхоачча, из хоза белгалдаьр. Хьамсара мехкахой, Дала аьттув боаккхалба вай, лакха волча АллахӀа Ӏооттадаь дола доазув вара дежа, вӀаший барт долаш дезаш дӀадаха. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا.